Hangke jotono no lamsok piro ani kaisa katal blogo hangke norok nogui mankana an mama basa katabuk basa onya bin dada bake bin jose beke thanglai tongo hangkatai chinogon ke thela karijak thela talangkai jang ayang jaga digio thanglai rana hanainai ongkholaijak hangke an mama no jeske pano bo semi asini seng koknan bagai bail nai tongo hangke olokai borok tharnai si hanainai borok tharkai kabnai seng thangmaya nai ke ambagai bo ayang nasikan kharan bail nai dong hengke hanya haya ni khorang payang thangjao o jaga ke ang sawi tongo ayang nogo manui rwkanan ta manui hingke kaisa tongo manui hilik abo samaya hingke abo rwkanani bagui buinaro tonijak hingke abo bongno tangani tongkha po ah jaga ni nor din sao hingke chwng aro nor rini hingke je mansak rwkanai hinui thangmani thanglainani ongkhorui tonglaio hingke abo rwkanani nangui tongkha hingke abo rwkanani rang bo bisi nango kamla naimani bagui chwng kanui no thanani bagui ongkhor laikha hingke tabuk hingke swkang swkang ko bo khai thela tui bwskang sogui kya obo chwng gari bai hingke bwswk lama kolok gari bai khe facha sokpai himkha hingke belai khe lengo hingke tobo phungai chiriba sokpai laigera aswk jora hingke yang khe ang sampili naidi ang sampili ang aswk ang sampili bai kok rok saithakmani khorang se kalui o jaga belai khe dukho nangkha ang mobile ba tamjani wngkha sido saijang cover haike kok sai tongkha yang khorang jaka tiya kharmi jang sukang ang mobile nosto ong tongkha sa payar nai jabo ang mobile ekbar se tip ruku abse obostha kharap wngthaka ang khe to kolom suka lengo bo hingkai sori hemasung thaisu bo khai lambo to kwpai phaikya anche panche durbol samung khaimia ro tabuk bo o jaga o rest khaite te omo khulgui tongkha to chwng mistri rong kam borok bo salchala dipojala nakamo he o jaga je card rijak tongmani omono khulukha chwng khulugui rwkhakha o khulungma se yapha rok hai ragui thangbai ke yak sabai kya oro tar no hai ke mothore khulungmani pa nang yak ni khe to jat chikri kha ekdom marung bai suko yak rok tabuk to konong yak khana da lum no sido jaga o hoku tolong jai bufang sokjak bo kongkalni tak bo khambai ya nugui ta hoko bufang kotorma sokjak tongo aro masong duma nangna bagui soklaimani kam khai boro hingke abo tak bo hoki thuyai hoko tolong hoki kisa da thangkarma aro bisingo se kham kana abo bisingo kham tongtai hoki bahai bongtiro tau khe nogo sokpai mai rok chai paikha hingke an mama khai mai cha sok tongkha bin cha sai bai hain khomni khotom cha khabo boyamni sori hengyen bagui mai chai meya chai ang tong meya horo mai chai ka hingkai tabuk tamui tongo 10:15 hingke chwng tini dumasar tha tongo nana songro nanani mansi punta na phungkai aboni bagui maisa phadi hinongkha thana hin tongo hingke tak to thangmaya 12ta 12:30 hairo thangan mama tuma basa khangkai tabuk hingke masong thana bagui ready tongo hingke chwngkhai tabuk mama no muthurui basayakui thanglai ta diporni maisa laisinai ta ar thangni direct maisa ni hamase nogo maisa le dongmase maisa ri kha mian chakhai songman thoksuka hingke miya hora ang chakhai cha je tok bahan bai himsa hingkai ang chakhai bai tin phungo chakhata ambagai thoksuka miya ki sani menta kahai banang chale tok bahan bai sing chakha hingke tabuk maman tukurei muthurei basa oinai dumasar thalai hingke thanapur norok bai malai sinai dumasara thangnani bagui chwng ongkhor laikha tabuk khe mama no phorok kanui rekha bini phorok katal hingke juta kari rigana
sang tabuk thanglai sinai ya sok pai lekhe dumo saro nana song nogo hingga kakani bu sarok toko bora song dagin sok pai jai ko bing ko konya telang thanglai tik yang ketiap dumo saro yang bising habu uma ekdom lama hamya yang dumo saro bazarok lai nya bising digi obala kaka song magin phajai kaka song gari ko kaka matai ro hanai maisa na phalimen phali mama phare phare hinde take sok pai lai nyai res khalai donglayo hingke bui hingke mairok chai thas thangka chungto dipor khekjak hingka ba phungo no pai thangbayo samung rok hingke bui mai chai thang tongbai khe ko hingke chungke tabuk mai chai thang hingke ma song phungni sim phaya mai chai khosung baksa asukha ang hingke cheranya swkang chari tongma bagui kisa leri thangka bunchai ulo se mai chabai siwo mui tam tongo nai badi pun chira tharo hingke bo pun bahan tongo mufrai bwthai mui borok tongo phantok bai aluk berem bwtui tongo hingke tei pun ni bubuk bukur no kisa alga khai songjak tongo tabo khe mai chabai lainai phatara achuklai tongphailaio kokrok salai akulai nai amo khe kaka songni nok paya khubung ni bo hingke yang phataro hingkai ko pi mani logi kaki achukjak kaki kusu pi achukjak babuni ekmatra mwnai hingke kobo khai kaka kusu kamchwlui thorjak hingke yang khe pia hingke yang barenda o hingke kaka song tabo khe lakti song bo phai sok pai laikha borok bin buaijuk song oro ni phailai bo mai chalai bo oro motai ro pun tan phungke boro aro mai chai phailai oro khe chongma malani bagui sim phailaio hingke borok jokhon mai chajak ba mai chalia chong ongko hingke chong baksa no ongkhor sinai hinui o chong kholai khe nogo thana bagui sakha nongkha tabo khe thanglai tonglai bo tisa agartala thanangan hingke ambagui ong song kholai khe chong lakti song bo thanglai sina pui ko phailai tonglai borok banglai yang khe tokhi song nok thango taichungo pi tonglai pi ni bwsajak pi song nok ta yang tei tokhi tita tokhi te hamjagui tokhi tereng laio bo hingkai to gonda sara hamjak thangjak kagan bisla bo hingkai hari kalai bungkhang kokjak sok pai laigra khanogo mama gate ni simi himi phai saijong tam nukjak kho omo yamu panai jija demni no habdi tabuk hingkai tuition paikha hingka swngai ni phaikhe no bo hingkai phaikhe no bini tibut nawani gari kasawui thangka am train salai yangjak ko phaikhe no saring train bai thangsinai to agartala tei phailia hingkai tuition no paibai kha kubai kha tabo hingkai chong okolagi na dogan thangai khe charok nanglai na ai pore an mobile ke charge kari mobile nogo charge khe lang thangnai mobile to strang liya hingkai dogan thang phainai norok bai horma laisina joto no bye tisa phainai tabuk hingke 7:30 tamui tongo dogan ni phaikya dogan ni phaiya kuinai nogo ludrok thanglaikia bai tokuma ang khainai ludu thanglainai ludu jana waisa pailaikia harilaikia hingke borok nogo thangbai kha hingkai ani mama muktri phaijak suka thuka bo khai ko muktri phaijak suka ekdom muthuri marikha hingkai bo thuka hingkai ang bo tabuk thuna simi se baki je ayang bo mai chai phaimani mayo khuya hingka ang mai chaliya ma khai tam kongnai bari ma hayung ma mayo khuya pohaibano mojeng khai chasina hinui chakhati kwthwng khai tongma hingkai chakhati kwthwng khaine bo khe mai chawi thujina hingke toko bora torai tini buma bai thang paikha hingkai ang khaito tabuk maise phano tini ni big boss naijako big boss nainai thunai tabo hit choli tong big boss diwali special emne big boss ba daily mang hit choli tongo koroi ang kaisa episode naithok
আর রং মারখানি বিগ বস সব নায়ানো কমেন্ট খাই সাবাইদি বিগ বস খাতরা কি খিলারি হিংকাই একদম ইয়া খানা মুজুং yang খাতরা কি খিলারি খাই তো ফান মদক মাস পাইয়া থানা মুজুং মানি হানি संग्राखै रिबि रिं जायगाया दाबो कुंगे सार नगे तामुइ दङ माबो थुना हानै फाइगाय को टिभि नायलाख्या दो मात फाया बालखा टिभि नायलाख्या बिग बस नायनै कावै मा पाइग्रा खातेनि मियानि ताबो दं फेमिलि माल उमको दं फेमिलि नि भिडिअ फुनो मानि आं सनाय मा काबर काप मानो गnya को बजा सकै बिग बस ना खतम जाबो क्या को बने खतम kana एकदम हिट इनके सारनो जे ताम खजखन टाइम से लास्ट लाइलां लिया संगा सखाय इनके आन मामा तुथुमा बालखा दाबो इनके आंबो थसिनाय बाहाय मा तंजो के कमेंट खाय साबादि हाय जं नां से कयजाओ आंनि चैनल में सब्सक्राइब खाय करब सब्सक्राइब खाय बादि तने यति लाइक हरदि इनके जतना न ताय हाय हैप्पी दिवाली